Ullumikkut juulip ulluisa 13-ianni Qaannamik unammersuarnermi meeqqat nukarliit tassa sisamaninngaanniit 15 tikillugit ukiullit ippassaq unamminissaminnik unammitinneqanngitsoornikut imarlunnera pissutigalugu ullumikkut tassa siulliullugit unammitinneqartussaassapput. Siulliullutik aallarnissaminut piareersimapput tassaapput niviarsiaqqat 13 14-illu akornanni ukiullit tassaasut Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq, Johanne Christiansen Qaqortoq, Susanne Lennert Andersen Nuumminngaanneersoq aammalu Athena G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa taakkua parruffissaat uani Nuutoqqap saani tamarmik ingerlanneqartussaassapput taakkulu naammassilerpata Aap, tassa dommereqarfimminngaanniit aqqutissaannik ilitsersuunneqarput aammalu oqaatigissavara umiatsiaaq ippassaq qajartortunik siulersortaasartoq massakkut aamma siulersortaassammat tassa taassuma aqqutissaannik sukkoqqunnissaannik unammeqataasut ajoqersuuttussaassavai. Umiatsiaaqqat nakkutilliisut massakkut piareersimapput aamma takusinnaavara qaannanik avalittoqallattaarpoq inersimasunik. Aap, tassa aallarput niviarsiaqqat 13 14-illu akornanni ukiullit unamminermi ullumikkut unammineq aallartillugu siulliit malunnartumik ingerlalluartorujussuupput tassa maanngaanniit takusinnaasagut malillugit taamatut ingerlariarnerminni imminnut soorlu ukua unammingaatsiarsinnaassasut kisianni tassa apeqqutaasorujussuusarpoq aallariaqqaarneq sakkortuumik aallartikkaluartoq unamminerup ingerlanerani sivitsoriartorneranut katagaatilertarnerat kisianni ukua unammiffiat takisorujussuartut oqaatigisinnaanngilarput tassa inersimasut naatsumik parruffianninngaanniit naannerussasoq naatsorsuutigikannersinnaavara kisianni ungasinngitsunnguakkut immaqa. Aap, tassa dommereqarfimminngaanniit oqaluttullu qaleriittuulaartaratta taanna mianersorfigilaartariaqassavara, nipaa iluatsinniarsariinnartassagutsigu qujanassagaluaqaaq taamaalilluni paasissutissanik erseqqinnerusunik pisinnaassagatta. Maani dommereqarfimmi imaattortut arlaat ukua 13 14 ukiullit aallartut qanoq takitigisumik parrutissappat ippassaq naatsumik parruffiatussavaat. Naa. Naannerulaarpoq taamaammat iluarsinnikuuarput angutit 20 34 ukiullit parruffiat atortussaagaluaramikku. Kisianni ippassaq holdiaa naapinneranni iluarsivarput naannerusunngortillugu. Taamaammat Block 17-iup ataanut ingerlaassapput. Aap, tassa Nuummiut namminneq nalussanngilaat Block 17-ip ataanut ataatigut kaajallaateriarlutik maanga apuukkiartortussaassapput tassa ippassaq parruffigineqartumik naannerumaalaartumik tassa ippassaq unnukkut holdiaat allallu katerisimaarneranni peqataannginnama paasissutissat allannguutigilaagaat taakkua tusarniaannartarumaarpagut. Niviarsiaqqat piareertuuppata aallartinneqassagaluarput. Tassa ukua naammassiimeriarpata aallartussat tulliit tassaapput meeqqat mikinerpaat sisamaninngaanniit arfinillit tikillugit ukiullit taakkulu piareersimanissaannik kaammattorneqarput. Taakkua meeraaqqat sisamat arfinillillu akornanni ukiullit kikkuunerit oqaatigisariaqassavagut. Tassa niviarsiaqqanik peqataassapput Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq, taavalu Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq, taavalu taakku aallaqatigissavaat nukappiaqqat sisamat arfinillillu akornanni ukiullit. Tassani peqataassapput Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq, Ivik T. Broberg Nuumminngaanneersoq, Aqissiaq Leander Sisimiuninngaanneersoq kiisalu Palu Inuusuttoq Nuumminngaanneersoq. Tassa sisamat arfinilillu akornanni ukiullit taakkua tulliullutik aallartinneqarumaarput. Pissanganassaaq taakkuaarsuit qanoq ingerlajumaarnersut massakkut imaq immaqa takuneqarsinnaagutut manimaartorsuuvoq, manissorsuanngorsimavoq, ippassaq aalaaruartorsuanngoraluarami Sarfamik anorsaannguamillu. Tassa Igangaq Kujataatungaaninngaanniit avannamut ingerlaartussaassapput ukua nukarlerpaat sisamat arfinilillu akornanni ukiullit. Siulliit soorlu ukua ikkua aamma parruttut aallartut siulliit soorlu ukua nuilersut. Maanngaanniit pissanganassaaq qanoq imaattornersut taakkuugunik, kisianni umiatsiaara siulersortaasut takusinnaanngilara ukua ikiuisussamaatitut ingerlaqataasut massakkut arlariullutik nuiartormata imaassinnaavoq allamik imaattortut. Kisianni ukua piareersimasut ikkua Kujataatungitsinniittut tassa tassaassapput niviarsiaqqat nukappiaqqallu sisamat arfinilillu akornanni ukiullit, tassa taakani Puttaqutip erfalasuaralli aappaluttumik taakku nalaanninngaanniit uungasaatungitsinni Puttaqutit reklamiusassuarmik erfalasortallit tungaanut ingerlaarnissaat naatsorsuutigissavara, taanna apuuffigineqarumaartoq. Ivalu S. Reimer, Ilulissat, taavalu Nadia Enoksen, Nuuk. Maanga Puttaqutip tungaanut ingerlassapput. Uku. Ingerlasseriaruk. Aap, soorlu piareersimasut. Aap, tassa atii taallugit paataat nappartilaartaraluaraanni immaqa kikkut sumiinnersut takussagaluaqinerlutik. Ivalu S. Reimer. Naak. Naapaatai. Aap, aaku. Nadia Enoksen, Nuuk. Aap, aaku, piareersimapput. Kaaleeraq, piareersimapput. Fem, fire, tre, to, en, aallarniaritsi. Aap, tassa meeqqat nukarlerpaat sisamat arfinilillu akornanni ukiullit massakkut aallarput. Tassa ingerlaannarlutik avannamut aallaramik aappannguaq siulliumaalaartoq Ilummukajaaq, tassa sorpiakkut ingerlaassanersut paasineq, kisianni tassa ilimanarpoq uunga avannamut ingerlanerussasut. Ajoraluartumik ukua saatunginniittut illikalaarsinnaasuugaluarunik. Ivikki Pukuupiaq Nuuk, Aqissiaq Leander Sisimiut, Palu Inuusuttoq Nuuk, taakkua apuutereerpata pissapput. Saatunginniittut ukua illuamilaarsinnaagaluarunik qanoq qujanartigissagaluarnerpoq. Tassa ingasallutik asseqqalaaraminnga, kisianni tassa uku niviarsiaqqat siulliullutik aallartut Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq, taavalu Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq, taakkua siulliullutik aallartut massakkut avannamut ingerlarujoorput, takusinnaasugut malillugit siulleq ungasigunnaarpoq, aappaa avasinnerulaarluni aana maliusaannavillugu ingerlalluni, tassa apuunniarfiup tungaanut aana. Soorluuna Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq siulliusoq, tassa Nuummiut aappaluttunik atisaqartarmata una qajaq inersimasuni ingiuisoq Nuummiuugunarmat. Tassa. Aap, tassa. Aajuna ingerlasuartorujussuuvoq, Ivalu S. Reimer apuukkiartorpoq. Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq siulliulluni massakkut apuuffissamut apuulluinnaqqissaalerpoq. Taassuma kingornatunginnguaniilluni Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq tassa ullumikkut meeqqat nukarliit sisamat arfinilillu akornanni ukiulinni unammersuarni aallartillugu apuuttut, tassalu Ivalu S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. apuuppoq, tassa oqartarnitsinni nunatsinni pissartanngorluni takanna paatinequllaannaqai. Aap niviarsiarannguit sisamat arfinillit akornanni ukiullit unammillertaa Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq aamma massakkut apuulluinnalerpoq tassa Jakob Peter Enoksenip kattuffimmi siulittaasutut pania. Nutaamik angutaata ukioq qaanniuarmiu qajartaani atorlugu massakkut apuuppoq. Aap. Aap, tassa nummer to-nngorluni Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq massakkut apuuppoq. Sisimiuni qutsasertut pilluasaleriartullutik angajoqqaat aanakkut allallu piusartartut maani Kaapilinnguaq una naannermi qineriarfeqannginnama takusaqannginnama imatut pisoqarneranik Sisimiunikkaangata unammersuartut pilluasaleriartut ilaatigut angajoqqaat imaanut tingaluaannartartut maani. Aap, una Kaapilinnguaq tassilaarsinnaagaluarpoq una qanormitaava qujanartigissaanut. Ippassaq eqqissiillunga aallakaatittorujorniarlunga massakkut dommereqarfiussaava inoqallattaalerami isiginiarnera kipiluttuinnalaarpoq. Tassa kikkuunersut peqataasut nalunaasakkamik saattunnginniittut illikarsinnaagaluarussi ukorsiik. Aamma inuit anginerpaarsuit ilaginnginnakkit assersulersortaraminnga uggornartumik. Saattunnginniittut. Ari. Aap, tassa aajukua aallareerput, avataatungitsigut ukkuuna kaajallaakkiartortussaapput puttaqutit sungaartut napasut ungaqqullugit umiatsiaaqqat, umiatsiaat siulersortaat takusinnaavarput tassa ikku kujataatungitsinniittut isigileriarakkit taakkuuna suilluinnalaaraluarakkit kisianni tassa nukappiaqqat massakkut ingerlaartassaassapput Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq, Ivik T. Broberg Nuumminngaanneersoq, Aqissiaq Leander Sisimiuninngaanneersoq, kiisalu Palu Inuusuttoq Nuumminngaanneersoq. Aap, takuatta. Aatsaannguaq tikittup tassa Nadia Enoksenip angutaa Qaannat Kattuffianni siulittaasoq tuileqaani aakanna assakaalluni aallartikkaluarpoq qaannamik kinngusaqattaarluni nuannaakkuummeriarami angumeeqqarluinnarpara tarrisimangajalluni periarmat. Tassa massakkut ingerlaartut takuneqarsinnaavagut ilummut saapput tassa. Taakkua kaajallaatiinnavittussaassagamik erniinnarannguaq apuuttussaassagut naatsorsuutigissavarput. Tassa qaarsorsuaq saneqqutsiarlugu puttaqussuaq timersoq ungaqquteriarlugu maanga tikisartortussaassapput. Tassani. Johannes Christiansen, nummer 2, ingerlaarpaluppoq. Nummer 31, Susanne Lennart Andersen, Nuuk, ingerlaarpaluppoq. Aap, tassa una mikrofoni nipikippallaalaaginnarami, nipikillisoorami, ippassaq nipikinnerugami iluatiginiarlugu nipaa taamaalilluni qaleriigata pisinnaasaraluaratta. Immitsinnut akornusersuinnissaq pinaveersaaraluarlugu qalerittuunnginnissarput. Aajukulu apuukkiartorput 13-ini 14-ini ukiulinni peqataasut, niviarsiaqqat Nina M. Markussen siulliuvoq. Taavalu Johanne Christiansen taarpoq, nummer 2 inissisimalluni. Pingajuullunilu Susanne Lennart Andersen, Nuuk. Aap. Una. Una nalunaarutigissavarput. Titigassaaqqasut ajugaasinnaanngimmata taamaammat. Iinat ilaaneraat peersinneqarpoq. Aap, tassa. Kitiaassaaqqasut. Tassa piumasaqaataagami unamminermi peqataasut sapinngisamik, imaluunniit pissusissaatut kitiarsimassasut akuilissaminnik siullertut kitigaassaaqqammat tassa unammeqataanermiunnaarsinneqartoq oqaatigineqarpoq. Nummer 3-ulluni Susanne Lennert. Nummer 2-ulluni Susanne Lennert Andersen Lund. Aajuna akuuppoq Johanne Christiansen Qaqortoq. Nummer 2-nngorlunilu Susanne Lennert Andersen Lund. Aajunalu kingulleq Alina G. Jakobsen Qaqortoq. Aap, tassa malunnarluinnarpoq ippassaq unnukkut holdliderit katerinnerani peqataasimannginnera paatsiunganartoq uani normut ullaaq tunniussaralugit aallakaasut tulleriiaarnerit nikingagamik uagutsinnut taamaattumik assorujussuaq akunnattuunngalaaraluarpunga. Aajunalu apuukkiartorpoq Atina G. Jakobsen Qaqortoq. Atina G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut apuukkiartorpoq. Tassa taanna unamminermi peqataasunut taakkuni niviarsiaqqani, 13-14 ukiulini tassa kingulleq apuuppoq. Taava massakkut sorliinuku. Aallalerput. Aap, tassa niviarsiaqqanukut tulleriiaarlugit siulliutikkaat uani ataatsimut aallartussatut allattoqqagaluaramik sunaaffa niviarsiaqqat nukappiaqqallu immikkoortikkaat. Tassa massakkut aallartussanngorput nukappiaqqat sisamat arfinilillu akornanni ukiullit nukappiaqqat taakku tassaappullu Aputsiaq Broberg Ilulissaninngaanneersoq, Ivik T. Broberg Nuumminngaanneersoq, Aqissiaq Leander Sisimiuninngaanneersoq kiisalu Palu Inuusuttoq Nuumminngaanneersoq. Tassa taakkua taaka piareersimapput. Tassa siulliit niviarsiaqqat aqqutaat atuataaginnartussaassavaat avannamut ingerlasussaassagamik. Aputsiaq Broberg Ilulissat, aap. Ivik T. Broberg Nuuk. Ivik T. Aap. Ivik T. Ivik Tobiassen Broberg Nuuk. Taamatut allassimammat iluarsiinnarpara. Taavalu Palu Inuusuttoq Nuuk. Palu Inuusuttoq Nuuk. Aap. Aap, tassa uani oqaatigisinnaavarput Palu Inuusuttoq Nuumminngaanneersoq ukioq tusartattaartualeraluarparput tassa inissiarsuarmi inequleriit arfernanninngaanniit ammut nakkarnikoq aniguilluarsimangaarami massakkut tassa qaannamik unammersuartuni peqataalersoq tassa Palu Inuusuttoq. Pissanganarpoq qanoq inissikkumaarnersoq tassa paatsiungaleraluarama allattorlugit normulersukkat, allatulaaq allattorneqarsimammata. Aap, tassalu nukappiaqqat sisamat arfinilillu akornanni ukiullit massakkut aallarput avannamut ingerlaassallutik kakkaak nukappiararsuit aatsaat qajartulersimagunanngitsut, qajartualersimagunanngitsut, ilungersuutivillugu taaka avannamut aallarput, ilungersorpalaallutik parruttorpalaarneri uppernat. Aap, tassa takusinnaasut malillugit. Hans Christian Berthelsen, Sisimiut, Angutit Jakobsen, Qaqortoq, Nick Davidsen, Nick David Knudsen, Sisimiut, Luka Inuk Svendsen, Ilulissat, Dennis Jørgensen, Nuuk, Hans Henrik Markussen, Sisimiut, Nick Tobiassen, Sisimiut. Taakkuattut ukua apuutereerpata tullermuutissarput. Aap, tassa naligiittupilorujussuugami kina siulliunersoq maanngaanniit uanga oqaluttuarisinnaanngilakka, kisianni tassa Uku siullinnguit. Aap, Aqissiaq Leander Sisimiuninngaanneersoq siulliulaalaannguarpoq. Nummer 3 ingerlaartoq tassaagunarpoq Palu Inuusuttoq Nuumminngaanneersoq. Aap, Aputsiaq, Aputsiaq. Aap. Tassa paarlaassuileraluarpunga aamma nalorninaasakkami meeqqat ukua unammeqataanngitsut normoqareersullu taakkua paatsiungatitsileraluaramik qanoruna pinerput tassalu Palu Inuusuttoq tassa aakinnga kujataatungitsinni aatsaat avannamut aallarluarpoq tassa taannaarsuaq ukioq blokkitsinni nakkartoq aatsaat qaannami misiligaalersoq qularnaattaqanngilaq qujanassagaluaqaaq. Mikisuluk Poulsen Nuuk, Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, Hans Christian Berthelsen Sisimiut, Anguti Jakobsen Qaqortoq, Nick David Kruse Sisimiut, Mika Inuk Svendsen Ilulissat, Dennis Jørgensen Nuuk, Hans Henrik Markussen Sisimiut, Nick Tobiassen Sisimiut. Taakkua tullinnguutissapput Palu apuutereerpat. Aatsaannguaq ikanngaanniit avannamukaarnerani assut kipiluttunarpoq meeqqat angajulliit massakkut tulliullutik aallartussat meeraaqqanut ilaagamik angissusaa taakku maluginianngikkaanni kinasorliua susunuku taanna immaqa unammissut qanippallaaratik pisartuugaluarpata malittariarniarnerit ajornannginnerulaassagaluartut. Tassa taamaappoq. Inuusuttuaqqat massakkut tulliuttut taagupallaqqissinnaapput, taagupallassinnaapput tulliullutik aallartussat tassaapput nukappiaqqat 13 14-illu akornanni ukiullit qularnanngitsumik takanna piukkunnarmik katersuuterivikkamik aammalu unammeersunik meeraaqqanut nukarlernut akuliullutik avannamut aallaraluaramik susunuku akkitaana kisianni isumagilaaraluarpara kisianni tassa aallartussat 13 14-illu akornanni ukiulinni tassaapput Mikisuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq, Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq, Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq, Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq, Nuka Inuk Svendsen Ilulissat, Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq, Hans Henrik Markussen Sisimiuninngaanneersoq, aammalu Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa nukappiaqqat 13 14-illu akornanni ukiullit naatsorsuutigaara niviarsiaqqat ukioqatimik parruffiat ingerlagigissagaat tassa maanngaanniit kujammut Blok 17-ip ataanik oqartarunarput taanna tikikkunikku kaajallaateriarlutik maanga utersaassallutik. Tassa oqarnittut ippassaq holdiaat naapinneranni peqataasimanngimmat assorsuaq kipiluttunarpoq taamaalilluni paatsiungalaaqattaarama aaqqiinerit qanorpiaq issimanersut taama toqqaannartumik aallakaatitsilluni unammisut arlariarpassuusarmata alapernaaseqqissaarnissaq pisariaqartaraluarami. Ippassaq højttalerip inissinnera iluaruttortoq nipaa erseqqilaarami qalerilaaraangatta nipaa iluaqutigalugu nipilaliutiinnartarakku massakkut aangasikkami taanna uggornalaaraluarpoq inissinnera ippassarnik allaanerugunarami. Tassa Palu apuuteriarpat erniinnaraannguaq ungasinngitsunnguakkut apuuttussaassaaq tassa massakkut apuunniarujoorpoq inequnaarsussusia puttaqutsersimariaramikku niaqorannguaq puttaqutaata qulaani soorlumi nuisanniapiluttorujussuaq kisianni tassa Ingerlarujoorpoq, apuutissaqqaarpoq, aamma misilittagaqarfigaarput, sungiusimavarput, taamatut ukiulaarlugit pingaartumik anorsaanngualaartillugu ilaanni piffissaq sivitsortoortittarpaat, ilaatigut parruttorlugit saavitaasaannarlutillu pisarmata tassa tamakkua misilittagaqarfigaat, kisianni taakkununnga nuanniinnartarunarpoq misigisaq qajartuataartigut unammeqataasut nalunagu ingerlaaraangamik, tassa Palu inuusuttoq massakkut apuuffissaminut ungasiunnaarluinnarpoq. Erniinnarannguaq apuuttussaassaaq, soorlu oqaatigeriga, tassa taanna ukiortut saassuutitigut tusallattaartuagarput. Tappavungangaallussuaq nakkarluni aniguigami kiisa qaannamik unammersuartuni peqataasalerpoq. Takanna apuuffissaminut ungasiunnaarluni apuutissaqqaarpoq, ornigaaq qimaani ajorpoq. Tassa oqariarnittut misilittagaqarfigaagut, ilaatigut isiginnaartaratsigit unammersuaqataasut ingerlaniapiloortarnerit suiataannguamut. Aap, takanna apuukkasuusimanerami paatini qutsassaarlugit pivai. Angutaata ingerlaqatigerujoorpaa, apuulluinnaqqissaalerpoq. Immaqa. Aap, tassa uku puttaqutit pulaffigisariaqassagamigit. Ornikkani ungajillisoortissimanerpaa kisianni tassa. Aap, tassalu apuuppoq. Palu. Aap, paatini qullarpai taamatullimi. Aap, oqartarnerattut siuffal taamaallissanngitsoq. Tassa meeqqani sisamat arfinilillu akornanni ukiulinni unamminermi peqataasut kingulliit taamaalilluni apuuppoq. Palu inuusuttoq Nuumminngaanneersoq. Angutaata ingerlaqatigerujooramiuk tassa massakkut niutikkiartornialerpaat. Misilittakkat aamma inunnut taakkununnga misigisat imaannaanngitsorsuussapput, aqqutaat uagutsinni naatsunnguugaluartut taakkununnga tallisoortarunarmat. Takanna assiliivik saallugit paatini qullaraangamigit maanngaanniit takussaanngiinnarami. Angutaa aajuna saniani assakaalluni aallartippoq. Aap, tassa sissamut qanittuaraannguugami naluara KNR-ip assiliisuisa tigusinnaasimaneraat maani avannaatungitsinni assiliisoqanngikkuni. Angutaa nuannaakkummeriarami tuileqarani assakaalluni aallartiinnarpoq. Massakkut piareerput nukappiaqqat 13-14 ukiullit aallassallutik. Nick Tobiassen, Sisimiut. Aap, piareersimapput, naligeeriarussi. Naligeeriarussi. Inutsiaq. Imumula, Inutsiaq. Piareerussi, aallartissavassi. Fem, fire, tre, to, en, aallarniaritsi. Aap, tassa aallarput nukappiaqqat 13-14-illu akornanni ukiullit. Qularnanngitsumik niviarsiaqqat ukioqatimik ingerlaarfiat ingerlaarfigissallugu taamatut naatsorsuutikannarnarpoq. Tassa taakkua kujammut aallarput, siulimik aqqutaat atuataarlugu tassalu ingerlaarfissaat massakkut aallarfimminninngaanniit Orsuiup Nuunnguaq avaqquteriarlugu Ikkarlunnguaq avaqqullugu qularnanngitsumik tuapannguit avataatungaanni klokkeslættimik taasarunarpaat taanna nallerunikku sangusussaassapput imaluunniit uterlutik aallartussaassapput naatsorsuutigaara niviarsiaqqat parruffiat atussagaat ilimagisinnaagatsigu. Nukappiaqqat 13-15 ukiullit tullermeersutissapput tassaasut Carl Christian Johansen Sisimiut, Inunnguaq Lindenhann Ilulissat, Nick Grønvold Nuuk, Unga Rune Jakobsen Qaqortoq, Charlie Jessen Sisimiut, Ujarneq Tobiassen Nuuk, Sidney Tobiassen Nuuk, Mika Inequ Poulsen Sisimiut, Olav S. Reimer Ilulissat, Angutimmarik Olsen Jensen Nuuk, Annguaq Fly Ilulissat, Malik Jensen Ilulissat, taakkua ukua apuutereerpata aallarumaarput. Aap, tassa nukappiaqqat 10 12-illu ukiut akornanni ukiullit massakkut aallartinnik ukiukinnerumaat tulliullutik piareersimanissaannik qinnuigineqarput uku tikeriarpata aallartussaassagamik uangalu taagooqqilaarsinnaavakka. Tassaapput peqataasussat nukappiaqqat 10 12-illu akornanni ukiulinni Karl Christian Johansen Sisimiuninngaanneersoq, Inunnguaq Lindenham Ilulissaninngaanneersoq, Nick Grønvold Nuumminngaanneersoq, Unga Rune Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, Charlie Jessen Sisimiuninngaanneersoq, Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq, Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq, Mika Inequ Poulsen Sisimiuninngaanneersoq, Olav S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq, Angutimmarik Olsen Jensen Nuumminngaanneersoq, Annguaq Fly Ilulissaninngaanneersoq, Malik Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa taakkua 10 12-illu akornanni ukiullit nukappiaqqat ukua aallartut massakkut tikeriarpata aallartussaassapput naatsorsuutigaarput. Ullumikkut pisussat taakkarsulaassagutsigit tassa ukua meeqqat naammassikanneriarpata naammassippataluunniit iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqartussaassaaq, quleqeqqanut aallartittussaagaluaq meeqqat ippassaq unammisinneqanngitsoornerit pissutigalugit kinguartinneqarami. Tassa taakku meeqqat naammasseriarpata naatsorsuutigaara iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqarumaartoq, tamatuma kingorna saaqqusersornerit ukioqqortussutsit assigiinngitsut angutinik arnanillu unnuup ingerlanerani aallakaatinneqartussaassapput. Iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq taanna holdit imaluunniit peqatigiiffiit namminneq aalajangersortarpaat ilaasortaristik kikkut iligiissanersut, tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi minnerpaamik qaannat pingasut iligiillutik ataatsip kinngusaqattaartinneqartaramik tassalu ingerlanneqartarpoq. Makitassaq ataaseq qaannat pingasut taakku tamakkerlutik makissagaat, makikkunikku aatsaat akuerineqarsinnaagaluarlutik pissanganartarpoq. Tassa kinngusaqattaartut ilaat pikkorilluinnartuugaluartut ataatsimik akunnerminni akunnattumik pisinnaasalimmik ilaqaleraangamik ilungersukkunnarsisarmata tassami taamatut kinngusaqattaarnermi makitat ajunngitsumik makitat aallaavigalugit pointilersuineq ingerlanneqartarmat pointillu anguneqartut taakkua annertuumik aalajangiisuusarput pokalersuit ingerlaartiguniarnerannut. Iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq paarrunnerlu taakkua annertuumik pokalersuit ingerlaartiguniarnerannut sunniuteqartarput, tassa kuultinik pingasunik naleqartaramik unammineq ataaseq nalinginnaasumik unamminerni soorlu naatsumik takisumik paarrunnerni kuulti ataaseq naatsorsuutigineqartartoq iligiikkaarnermi pingasut ataatsikkut naatsorsuutigineqartarmata pissanganassaaq qanoq aaqqiisoqarumaarnersoq. Tassa. Tusaassavat. Nippaamilaassuaq telefonikkut. Tassaasiit Karl Christian Johansen Sisimiut, Inunnguaq Lindenham Ilulissat, Nick Grønvold Nuuk, Unga Rune Jakobsen Qaqortoq, Charlie Jessen Sisimiut, Ujarneq Tobiassen Nuuk, Sinni Tobiassen Nuuk, Mika Inequ Poulsen Sisimiut, Olav S. Reimer Ilulissat, Angutimmarik Olsen Jensen Nuuk, Annguaq Fly Ilulissat, Malik Jensen Ilulissat. Taakkua piareersimasuuppata, ukua apuuttussat apuukkiartulereermata, taamaammat piareersimanissaq. Aap, takusinnaasavut malillugit aakinga umiatsiaaraq siulersortaasoq aana ungasiunnaareerpoq, tassa Orsiviup Nuunnguaq avaqquppaat kingorna tungaanilu unammeqataasut, unamminermi peqataasut aatsaaginnaq ungasinngitsunnguakkut aallartinneqartut ataatsikkut arlalippassuit ingerlaaqatigiusaannarlutik nuiapput, pissanganassaaq apuunniarfik tikikkunikku qanoq inissikkumaarnersoq, imminnut qanittuminngajaarsuugamik uku siulliit marluk maliusaannarlutik ingerlaarput taavalu kingulliit takusinnaasakka malillugit tallimat aamma ataatsimut imminnut ungasinngitsunnguullutik ingerlallutik tassa uku siulliit qularnanngitsumik qasujaartorneq ilutigalugu ilungersularaluttuinnartussaassapput apuunniarfimmut ungasikkunnaarmat. Aap, tassa massakkut. Nummer 100, eqqaamassavarsi, nummer 100 maanga qaninnerussapput. Aap, tassa tulliuttut aallartussat massakkut piareersimaqquneqartut. Takanna piareersitilerput. Tassaasut nukappiaqqat qulit 12-illu akornanni ukiullit massakkut ingerlaartassaagamik nukappiaqqat 13 14 akornanni ukiullit. Tassa taakkua unammeqatigiit imaluunniit ukioqqortussutsit meeqqat 15 tungaanut ukiullit naammasseriarpata iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqartussaassaaq. Pissanganarpoq tassa peqatigiiffiit iligiikkaarlutik kinngusaqattaartitassaasa aqqinik suli tigusaqannginnama taakku pissarsiariarukkit kinngusaqattaarneq aallartippat kikkuunersut oqaatigisinnaassavagut. Tassa ukua nukappiaqqat naammasseriarpata naatsorsuutigaara kingulliullutik aallartussat tassaassapput niviarsiaqqat, kingulliullutik aallartussat niviarsiarassasut naatsorsuutigaakka uani allattorsimasut malillugit. Sisimiut Ilulissat, pingajorpalussanilu Inutsiaq A. Olsen Ilulissat, Ilulissarmiut siuarsimaarpalupput. Ukua qulinit 12-inik ukiullit unammisussat nummer 100 maanga qaninnerussapput. Maanngaanniit avataatungitsinni siulliit ingerlaniartorujussuullutik aallariartartut takusinnaavagut, tassa imminnut qanittuarannguupput, soorlu kingulliup siulini qanigisoorlugu katiguttooqqajaagunartut mannalu imaq tassa imminnut qimaavilaarlutik ingerlaraluarunik akornusersuugatik ingerlaffissaraluartik imminnut qaninniarnerujussuarminnik imminnut akornusersuupput, tassa kingulliup siulini angoriartaraluarpaa kisianni tassa qaannatik katiguttooraangata unittarami kigaallattarami taanna ajornartorsiutigilaarpaa. Aqqutiminni imaq ingerlaarfitsik taamak initutigisoq imminnut avissaarlutik avalallutik tassa ungasillutik pigaluarunik qularnanngitsumik saneqqullugu pisinnaassagaluarluni katiguttoorfigeqattaaramiuk unikaallaffigeqattaarpaa, tassa angoriavillugu angoriartaraluarpaa kisianni qanippallaarlugu saneqqukkiartortaramiuk tikikkaluarlugulu kingullinngoqqittarpoq tassa katiguttoornini, kisianni massakkut tassa avaqqullugu ungasillillugu periarami massakkut saneqqukkiartorpaa malunnavissorsuarmik ingerlalluni nummer 2-tut inissisimagaluartoq siullinngorpoq. Kikkuunersut maanngaanniit takusinnaanngilakka. Tassa ikiortissaaleqinalaaraluarami qinngutilinnguamilluunniit imaluunniit arlaannik siutequteqarluni raatiuaqqat allallu atoruminaattaramik. Kisianni tassa dommereqarfimmi sulisut aamma ataatsip allani suliaqarmata innimigilaartarakkit saaffigiuaannarneq ajornartaramik. Nuka Inuk Svendsen Ilulissat, taavalu Hans Henrik Markussen Siuttuupput, AFC Atuagagdliupput. Nuka Inuk Svendsen Siuttuulaarnerarsuaq aamma apuussiartarpoq, sinatungaaniittorlu Nick Tobiassen Sisimiut, Sisimiut. Pingajut nummer 40, Hans Henrik Markussen, Sisimiut. Ainalu apuutilerpoq. Aap, tassa siulleq. Nick Tobiassen, Sisimiut, nummer 40. Siulleq qanoruna una nummerlik. Nummer 40. Aap, tassa. Siulleq tassaagunarpoq Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq, nummer 2-tut apuuppoq Nick Tobiassen Sisimiuninngaanneersoq, nummer 3-tullu apuukkiartorpoq. Una nummer 3-tut inissittoq normua takujuminaatsilaaraq sannikannartimaanngaanniit inissittaramik. Nummer 40, tassa Hans Henrik Markussen Sisimiuninngaanneersoq nummer 3-tut apuuppoq, taavalu massakkut taassuma kingornatunnguani Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq taava tassa nipeqartitsiniarnitsinni ajornartorsiutigilaarpara, ippassarnik allaanerungaatsiarpoq malunnartumik, dommereqarfiup saava inoqaleriarami, inoqartaleriarami allanik, dommerinut allanullu attuumassuteqartunik assersuinerit taakkua ajornartorsiutigilaarpakka aamma tikisartortut normui isigisinnaasariaqaraluarput kisianni uanga inissisimaffinninngaanniit sannikannartik tikikkiartornerminni normui takujuminaalaartaramik aaqqissinnaagaluarani qanoq nuannertigissagaluarnerpoq. Soorlu una tikilersoq nummer 39 normoqartoq. Taamaassimaguni tassaassaaq Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq. Aap, taavalu kingulliit marluk aajukkua tikisartorput ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu unamminermut peqataasut kingulliugunarput taakkua. Nick David Kruse Sisimiuninngaanneersoq massakkut apuulluinnarpoq taavalu taassuma kingornatungaaniittoq. Nummer 35, Hans Christian Berthelsen, Sisimiut. Aap, kingulliulluni tassa apuutilerpoq Hans Christian Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq nummer 35-mik normoqartoq taannaasimagunarpoq. Tassalu nukappiaqqat 13 14-illu akornanni ukiullit taamaalillutik unamminerat naammassivoq. Aamma siaartuarnerusinnaavusi. Tassaasut Karl Christian Johansen, Sisimiut. Aap. Inunnguaq Lindenhann, Ilulissat. Naak. Inunnguaq Lindenhann, Ilulissat. Skærmi isigilaarlugu. Skærmi isigilaarlugu takusinnaavat. Aatsaat, aatsaat. Nick Grønvold, Nuuk. Uanga ungasialaartumut normui takusinnaannginnakkit kinaassusersiuminaatsittorujussuugakkit, tassa oqariartuut meeqqat unammersuarnermi peqataasut nutaat amerlasoorujorujussuupput, siornatigut ilisarisimasagut amerlasuut peqataanatik nutaarpassuit peqataagamik, taamaattumik uannut ilisarsinniarneq imaannaanngilaartorujussuuvoq, tassa taanna aaqqilaarsinnaappat qujanartorujussuussaaq, kisianni massakkut iluaallaqaaq, iluaallattussaassaaq, tassa tikikiartortut assiliivimmik qanillillugit takusinnaanngortussaassagatsigu. Massakkut tulliullutik aallartussat tassa qulit 12-illu akornanni ukiullit nukappiaqqat ingerlasussaassapput, ajornartorsiutigilaarakku ippassaq. Aap. Fem, fire, tre, to, en. Aap. Nukappiaqqat qulaaqqat marlullu akornanni ukiullit massakkut aallakaapput. Kakkaak amerlalaariaramik aallariarnerat malunnaq takusinnaasakkalu malillugit aatsaavissuaq immaqa unammersuarnik aallartimmalli inersimasunik, qajartortunik amerlatigisumik nakkutigineqarput, taassuma saniatigut Kummi Boyet umiatsiaaqqallu nakkutilliisuullutik. Alianaak ilisarnaq tassa aallariaqqaarnerminni meeqqat nukappiaqqat ilisarnaatigilluagaat aallariaqqaarnerminni imminnut katiguttoorajuttorujussuugamik ataatsimoorsuaq imminnut qanippallaartik aallariartaramik, tassa taamaalillutik imminnut taakku suli katiguttooqqajaapput, kisianni tassa aallarluariarunik imaattussapput, nikeralertussaassapput. Massakkut siullerpaalluni ingerlagat siulersortaagallartoq tassaavoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq siulersortaagallarpoq, taavalu normu to-tut inissisimagallarluni Mika Inequp Poulsen Sisimiuninngaanneersoq, tassa taakkua siulliugallarput massakkumut. Tassalu taakku naatsorsuutigilluinnarpara siullimik, tassa nukappiaqqat 13 14-illu akornanni ukiullit ingerlaarfiat ingerlaarfigissagaat, tassa maanngaanniit tappikunga Ilummukajaaq Orsiviup Nuunnguaq uiariarlugu Ikkarlunnguaq avaqqullugu Tuapannguit avaqqullugit Plogsittunip ataatigut sangussasut naatsorsuutigigaluarput, kisianni tassa massakkut takusinnaanngorpara ilimagisanninngaanniit illuatungaanut tassa ukua puttaqutit napparlugit avaqqutassatut nalunaaqutsiunneqarsimasut taakkua avaqqullugit tikigiartortussaassapput, taamaattumik ungasinngitsunnguakkut maanga apuuttussaassapput, maanga aallarfimminngaanniit Orsiviup Nuunnguaq avaqqutsiariarlugu avannamukanneq Nuunnguup tungaanut ingerlaassapput puttaqutit napparlugit avaqqutassiat ungaqqullugit, taavalu Qaarsorsuup avataatungaani puttaqut kaajallaffissaq timerleq kaajallaffigeriarlugu apuunniarfimmut apuuttussaassallutik. Tassa massakkut siulersortaat ilaminnik siuangaatsiarsimavoq, siuapallassimavoq, taavalu normu to-usoq tre-usorlu ungajassutit imminnut assigiusaannarlutik. Aap, Nick Grønvold, taanna siulliulluni inissisimavutut aallariarami takusarput, soorluuna suli siulliusoq Nick Grønvold Nuumminngaanneersoq, taavalu malittaa taava normu tre-lu ungajassutsimikkut imminnut assigiusaannariarlutik kingornatungaani tulliuttut imminnut qanittuararsuutiterput, tassa ataatsikkuusarsuaq tikeraarnissaat ilimanarluni. Tassa qaannanik inersimasunik ingiorteqarput nakkutilliutigalutik ingerlaqataasunik, taassuma saniatigut tassa Kummi Boyet umiatsiaaqqallu arlalissuit ingerlaqataallutik. Aap, normu to-tut ingerlaarpaluttoq siuliani normu to-tut inissisimasoq taannaaguni tassaasimassaaq Mika Inequp Poulsen Sisimiuninngaanneersoq, maanga kujamut. Siulersortaat tassa unaasimagunarpoq. Siulersortaalluni ingerlaartoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq massakkut siulersortaalluni Qaarsorsuup tungaanut uiagassaq kingulleq uiariartulerpaa, tassa taanna uiariarlugu apuunniarfiup tungaanut ingerlasussaassaaq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Eqqissiivilluni ingerlaarujoorpoq. Tassa malugisinnaassagamiuk qularnanngitsumik angoriataarneqarsinnaanani massakkut uiagassaq kingulleq uiariarlugu apuunniarfiup tungaanut aallarpoq. Taava tullersortaa kingornatungaaniittoq massakkut Qaarsorsuarmi, Qaarsorsuup tungaanut ikaarsaarpoq. Tassa Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq massakkut apuunniarfimmut ungasiunnaarpoq. Taamaammat nipisivoq. Tassami Nuumminngaanneerpoq illoqarfillu unammersuarfik. Tassa Nuummiimmat taamaammat nunaqqatai qiimmassimaarput nipi. Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq apuulluinnaqqissaalerpoq. Tassa ukioqatimini qulit 12-illu akornanni ukiulinni. Aap, taamatulli paatini iluarsingajalluinnaraluarpaat pusinniarluni. Kisianni tassa puttaquteqarami pusissinnaaneq nalunagu. Massakkut tulliulluni apuukkiartortoq tassa nummer 24-mik nummer 1 Mika Ineqo Poulsen Sisimiuninngaanneersoq nummer 2-ngussalluni apuunniarnermut ungasiunnaarpoq, kisianni nummer 3-nngortussap massakkut 3-tut inissisimagallartup ungasinnginnamiuk, kisianni soorlu angusinnaassanngikkaa. Mika Ineqo Poulsen ingerlalluataartorujussuulluni apuunniarfimmut ungasiunnaarpoq, tassa nummer 2-ngussalluni ukioqatimini qulit 12-illu akornanni ukiulinni. Mika Ineqo Poulsen Sisimiuninngaanneersoq massakkut apuutilerpoq. Aap. Apuuppoq. Mika Ineqo Poulsen Sisimiuninngaanneersoq nummer 2-nngorluni massakkut apuuppoq, taavalu taassuma kingornatunnguani Ungaaq Rune Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 3-ngussalluni apuulluni. Tassa Ungaaq Rune Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq nummer 3-nngorluni apuuppoq. Taavalu nummer 4-tut, 4-nngortussaq tassa 21. Tassalu Charlie Jensen Sisimiuninngaanneersoq nummer 4-nngortulluni massakkut apuuppoq. Nummerit najoqqutaralugit taamatut tassa tulleriiaaginnarlutik apuussuarmik ataatsikkut nummerit taagorlugit oqalunniaraluaraanni ajornakujuussaaq, kisianni soorlu kingorna takusinnaagisi ataatsikkuussuaq tikeralerpoq, tassa apuuteqqaanniullutik ilungersuuttut nalunanngilluinnarpoq. Piffissaq kingullerpaaq. Aap. Nuanneqaat aatsaat taamak unammersuarneq aallartimmalli tikisartortunik ilungersuutigisunik kingumut takuvugut, nuanneqeqateqanngillat isigalugit makkulupallalluni oqaraasii taanna uuliaaruttoortarnikasiga kisimi, kisianni tassa ullumikkut unammersuarnermi inissinnerit nukappiaqqat qulit 12-illu akornanni ukiulinni pissartanngoorpoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq, nummer 2-nngorluni Mika Ineqo Poulsen Sisimiuninngaanneersoq, nummer 3-nngorluni Ungaaq Rune Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, 4-nngorluni Charlie Jensen Sisimiuninngaanneersoq. Tassa taakkua taamaalillutik inissittut oqaatigisinnaavarput. Tassa unammersuarneq aallartimmalli aatsaat taama immaqa pissanganartorsiortigaagut ataatsikkorsuaq tikeralaaraluaramik. Nummer 2-nngorpoq. Mika Ineqo Poulsen, Sisimiut. Aap, tassa nummer 3-nngorpoq. Ungaaq Rune Jakobsen. Aap, tusarleriaannarlugu una saatunginniittoq tormeeqarfimmi. Tassa oqaatigeqqiinnarsinnaavara unammersuarnermi nukappiaqqat qulit 12 akornanni ukiulinni nunatsinni pissartatut taaneqarsinnaanngormat nummer 1-inngormat Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq, nummer 2-uvoq Mika Ineqo Poulsen Sisimiuninngaanneersoq, nummer 3-nngorluni Ungaaq Rune Jakobsen Qaqortoq, nummer 4-nngorporlu Charlie Jensen Sisimiuninngaanneersoq. Ulrik S. Reimer, Ilulissat, Ikanngaanniit, Puttasuninngaanniit aallassapput. Nikulas. Naa, Nikulas. Aap. Ulrik. Ulrik. Taavalu kingulliullutik aallartussat tassa arfineq-marluk qulingiluallu akornanni ukiullit. Tassaassapput Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq aamma Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq, taakkua piareeqquneqarput naatsorsuutigaarlu takusinnaasakka malillugit ikani orsuiup nuunnguata alannguatungaaninngaanniit avannamut uunga saatungitsinni puttaqutit aallartarfiulluni tikittarfiup tungaanut ingerlaassasut imaluunniit kanuuna avaqqullugu avammut ingerlanianngikkunik. Nikolaj aajuna piareersimarpasippoq. Ulrik. Tassa. Ulrik S. Reimer, Ilulissat. Ulrik S. Reimer taanna kisiat utaqqeqpaluppaat tassalu uku nalunaaquttami aalajangersimasumik aallarfeqannginnamik piareeraangata aallartittaramik. Aap, tassa arlaannik pisaqarunaramik Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq taanna utaqqeqpalunnerpaat imaluunniit qanoq. Atorneqartussaavoq. Oqinnerussanngilaq. 1 kilo. 1000 gram. Taavalu ukua 11-iit 10-iluanut ukiullit pereerpata niviarsiaqqat 10-iit 12-inik ukiullit unammissapput. Kingulliullutik naatsumut 200 unammissapput. Aap, tassa tulliuttut aamma niviarsiaqqat 10-12 akornanni ukiullit tassa aallartussat tassaassapput Nivi Jensen Sisimiuninngaanneersoq, Alma Nina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq, Ivinnguaq Anni A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq, Vivi Klaas Qaqortuminngaanneersoq, Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq kiisalu Mona Jensen Ilulissaninngaanneersoq, tassa niviarsiaqqat 10-t 12-illu akornanni ukiullit taakkua kingullersaallugit ullumikkut meeqqat parrutsinneqarneranni aallartussaassapput. Taakku naammasseriarpata saaqqusersornerat ingerlanneqartussaassallutik. Takkukkua piareersartut qanoruna innerput. Unammeqataasut allat normutik atereerlugit eqqaaniititaramik qanorpiaq pisoqarnersoq takujuminaalaarpoq, kisianni tassa nukappiaqqani arfineq-marluk qulingiluallu akornanni ukiulinni piareernissaat utaqqiinnarunaramikkit, qanoruna pinerpoq. Tassa ungasialaaramik utaqqiinnarpagut maanngaanniit. Ulrik S. Reimer piareernissaa utaqqeqqalukkamikku. Nukappiaqqat naatsumut parruttutit qaasalerput tassaasut Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq, Ulrik S. Reimer Ilulissat piareersimapput. Aap, tassa taakku nukappiaqqat arfineq-marluk qulingiluallu akornanni ukiullit Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq aammalu Ulrik S. Reimer Ilulissat. Aap, tassa massakkut marluinnaagaluarlutik massakkut avannamut aallarput, apuuteqqaartoq ajugaassaaq. Tassa imminnut unammiussaassapput aallariarnerallu kakkaak. Sukkasoorujussuarmik sakkortuumik aallariarput. Tassa normu 8 massakkut Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq siulliuvoq, kingulliumaalaannguarlu Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Aap, tassa apuunniarfik suli qanillivinngilaq, ungasialaarpoq aqqutaa qiteqquppaat, tassa piffissaq kingulleq taamatut inissisimaannarnissaat soorlu una ilimanarnerulersoq. Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, tassa taanna pissartanngorujuttuarni apuuttussaassaaq siulliungaatsialarami aapparminik, taavalu Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq normu 2-nngussalluni apuuttussaq massakkut. Tassa. Aap, Nikolaj G. Jakobsen massakkut Qaqortuminngaanneersoq apuuppoq, taavalu kingungatungaani Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq taanna ingerlanniarpallaarunnaarami naggaterpiaatigut malittani angusinnaajunnaarlugu immaqa paasigunaramiuk, kisianni tassa Aap, Qaqortuminngaanneersoq takanna soorlu anaanaminik ingiaqatigineqartoq. Nikolaj G. Jakobsen. Taanna Qaqortuminngaanneersoq ullumikkut meeqqat nukappiaqqat arfineq-marluk qulingiluallu akornanni ukiulini unamminermi peqataasoq oqartussatsinni pissartanngorpoq, normu to-nngorluni Ulrik S. Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Taava takkiga piareersarput, niviarsiaqqat qulit aqqaneq-marlullu akornanni ukiullit. Nukappiaqqat karsuussiat una KSS-u ingerlaassapput. Aap, tassa nukappiaqqat parruffiat siulimik nukappiaqqat tassalu qulit aqqaneq-marlullu akornanni ukiullit parruffiat atorlugu ingerlanniartussaassasut naatsorsuutigaara, tassa aallarfimminngaanniit kujammut Orsiviup nuunngua alanngoqqullugu puttaqutit kaajallaffissakaajallaffigeriarlugit, avannamut nuunnguup tungaanut nuunnguaq tikingajallugu puttaqussuaq kaajallaffissaq avalleq avaqquteriarlugu qaarsorsuup avataatungaani puttaqussuaq kaajallaffissaq ilorleq kaajallaffigeriarlugu apuunniarfiup tungaanut ingerlasussaassapput. Tassalu niviarsiaqqat qulit aqqaneq-marlullu akornanni ukiullit aallartussat tassaassapput Nivi Jensen Sisimiuninngaanneersoq, Alma Nina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq, Ivinnguaq Aani A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq, Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq, Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq kiisalu Mona Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa niviarsiaqqat qulit aqqaneq-marlullu akornanni ukiullit massakkut aallarnissaminut piareersarput, tassalu aallartarfiat una reklami aappalaartuusassuup avataatungaani sanileriartarami takanunga avammut, takanunga piareeriartortussaassapput, piareeriarunik aallartinneqassapput. Tassa aallarfimminngaanniit kujammut Orsiviup nuunngua alanngoqqutsiannguarlugu puttaqutit kaajallaffissat kaajallaffigineqartussaassapput avannamut nuunnguaq saqqaatungaani puttaqutit kaajallaffissat qaarsorsuullu avataatungaaniittut ungaqqullugit aallarfimminnut apuuttussaassasut tassa kaajallaattussaassapput. Takusinnaasakka malillugit aamma nakkutiginnittut arlalippassuit massakkut qaannat nakkutiginnittussat sisamat inersimasut nakkutiginnittussat inissittut oqaatigisinnaavarput. Aap, niviarsiaqqat ullumikkut meeqqat parrutsinneqarneranni kingulliit massakkut inissikkiartorput. Taakku naammasseriarpata iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqartussaassaaq. Qaqugu aallartippiarnissaa suli paasinngilara kisianni tassa. 5, 4, 3, 2, 1. Aap. Niviarsiaqqat qulit aqqaneq-marlullu akornanni ukiullit massakkut aallarput, tassa siulersortaalluni ingerlaannartumik siuartoq takusinnaasarput tassaavoq Alma Nina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq aallariaqqaarnermi siulliuvoq, tassa taassuma ingerlaannaq siulliunni taanna ingerlassinnaassanera nalorninaassappugut avataatungaani soorluuna Iluliarmiunik. Taamaassimaguni Monakkut Ivinngullu arlaata simaqqajaasimaasaannavikkamiuk, kisianni tassa ingerlallualeriarunik nalunarunnarumaarpoq aasiit kikkut qanoq inissikkumaarnersut, kisianni tassa Alma Nina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq maanngaanniit takusinnaasagut malillugit siulliugallarpoq, tassalu siulimik ingerlaarfiat nukappiaqqat kaajallaaffiat kaajallaaffigissagaat kaajallaaffigiussaassagamikkku massakkut inissisimanerat erseqqissumik allanngoriartulerpoq, tassa katagaakkiartulernerat malunnarsiartorpoq, normui takusinnaallugit kinaassusersinneqarsinnaassagaluartik ungasialaanngualaarneri takussavarput qanoq ikkumaarnersoq. Tassa Qaqortuminngaanneersoq kingornatigut normunnguani nutsaminik asseqqagamiuk niviarsiaqqat nutsaminnik normutik asseqqasoortaramikkit amerlasuutigut tunuatungaani kingoqqiusimatillutik saatungaani erseqqissinnaasaraluartut kisianni tassa Ahlmann Ina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq tassa aappaluttumik qajaqarami taanna malunnartumik ilaminnik siulliuvoq. Taavalu tulliuttut marluk imminnut qanittuarannguullutik malinnaapput. Taavalu taakkua kingornatungaani qajaqatai ataatsimoorlutik eqimallutik ataatsimut ingerlaarput. Aap, tassa Ahlmann Ina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq ilaminnik siuarlualaalerpoq, aammalu uanngaanniit takusinnaasakka malillugit tullersortaasut marluk imminnut qanittuarannguullutik kingornatungaani ingerlaarput. Aap. Tassa nalunaarfigineqarnerput malillugu inissisimanerit siulliit imatut ikkallarput. Siulersortaavoq Ahlmann Ina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq, normu 2-tut inissisimagallarpoq Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, normu 3-tullu inissisimagallarluni Mona Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa siulersortaat Ahlmann Ina Poulsen siulliungaatsialaarpoq, taavalu uku malittai Naja Jakobsen aamma Mona Jensen, Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq aamma Mona Jensen Ilulissaninngaanneersoq imminnut qanittuarannguugamik soorlu uku ingerlaniarlualaariarunik soorlu ukua imminnut inissisimanerit nikeriataarsinnaasut, kisianni tassa malunnartumik normu 2-tut inissisimasoq. Normu 2-tut inissisimasoq Naja Jakobsen siuariartornera taanna malunnarami una sanguniarfik kigallaffigilaaraluarlugu massakkut ilummut tassa Qaarsorsuup avataatungaani puttaqut kaajallaffissaq kingulleq Ahlmann Ina Poulsenip tungaanut ikaarsaarfigilerpaa malittai imminnut ungajassusiat nikingaanngikkaluarpoq normu 3-usoq massakkut fireusumik soorluuna qanilliartorneqartoq tassa suli aqqutissaq takkajaalaarmat iluatsitsillutik ingerlallualaariarunik inissisimanerat allanngoriataarsinnaavoq uku kingulliumaartik ingerlaartut eqqarsaatigalugit imminnut qanittuarannguugamik kisianni taakku siulliit inissisimanerat siulliit pingasut taannaaginnartussaasoq ilimanarsimasaareerpoq apuunniarfimmut ungasiunnarmata tassalu siullersaalluni ingerlaarpoq Ahlmann Ina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq normu 12-imi kiisalu Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq normu 15-imi normoqartoq, normu 2-tut inissisimavoq kiisalu Mona Jensen Ilulissaninngaanneersoq normu 16-imi normoqartoq normu 3-tut inissisimalluni. Niviarsiaqqani qulit 12-illu akornanni ukiulinni oqartarnitsitut taamaammat ilumoorpoq nunatsinni pissartanngussallugu tikisartortoq tassaavoq Alma Nina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq apuunniarfimmut ungasiunnaarpoq, taassuma kingornatungaani malinnaalluni Naja Jakobsen aamma Qaqortuminngaanneersoq, tassa siulliit marluk Qaqortuminngaanneersuupput, taavalu pingajuat Ilulissaninngaanneerluni. Aap. Alma Nina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut apuulluinnaqqissaalerpoq. Tassalu apuuppoq Qaqortormiut ukioqqortussatsinni, tassa qulit 12 akornanni ukiulinni nunatsinni niviarsiaqqanik pissartanngortitsipput, normu 2-nngortussarlu Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq aajuna aamma apuulluinnaqqissaalerpoq inersimasunik ingiaqateqarlutik, nakkutiginnittoqarlutik, tassa Naja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut apuuppoq, taavalu normu 3-tut inissisimasoq massakkut aamma normu 16-i tassalu Mona Jensen Ilulissaninngaanneersoq aamma apuulluinnaqqissaalerpoq. Taava Kingornatigut nummer 11 tassalu Nivi Jensen Sisimiuninngaanneersoq nummer 4. Taava taakku kinguatungaanni nummer 13 tassalu Ivinnguaq Aani A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq, Ivinnguaq Aani A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq massakkut apuuppoq Ilulissarmiuni inersimasumik ingiorteqarluni taavalu massakkut kingullerpaalluni apuuttussaq meeqqat sisamaninngaanniit 15-ip tungaanut ukiullit unammisinneqarneranni massakkut naammassisumi kingullerpaalluni apuukkiartortoq erniinnarannguaq apuutissaaq. Tassalu nummer 14-imi normulik Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq massakkut apuunniarfik ungasigunnaarluinnarpaa. Tassalu taanna apuuteriarpat meeqqat sisamaninngaanniit 15-ip tungaanut ukiullit ippassaq unamminissaraluat unitsiinnarneqartoq massakkut naammassineqartussaassaaq. Unammineq meeqqat nukarlerni ajutoorfiunngitsumik naammassineqarpoq, ilaatigut nuannerluinnartumik pisoqallattaalaaraluarpoq iluamik isigisinnaagaluaraanni maani isiginngisat ungataatungaani immaqa paggattoqallattaartillunga pissaruttortut takusinnaannginnakkit, kisianni tassa maani sissarpiami sissamut qanittumi qajartortartut inersimasut angajoqqaat qutsasarlutik meeqqaminnik apuutsitsigaangamik qutsasarlutik assakaallutik tuileqaratik assakaallutik kinngusaqattaarlutik aallartikkaluaannaaraangamik isigalugit nuannerluinnaraluarpoq naas. Qulisimavagut tassa seqineqanngilagut ullaaq ippassarli pujoq tuttarluni qangattaamisarami massakkut qangattarnikuugami soorluuna ullup ingerlanerani taamaarujuinnarniarunartoq qanoruna ikkumaarnarpoq, kisianni tassa neriuppunga ualimut seqinniugaarsinnaalerumaartoq, seqinniugaalerumaartoq.